Minutsinik pingasunik piffissaqarpoq piareersarniarnissaminut. Arnani inersimasuni taaka Karen Christina Løvstrøm ingerlaqqinngitsoorami naliliisartunut qujasoq, kiisalu isiginnaartut ersaattaasutigivaat. Anguaq. 2 meter 45-mut. Taanna Lars Jeremiassenip attoreerpaa, taanna portussuseq. Minutsi ataaseq suli piffissarivaa. Suli piffissaqarluarpoq piareerniarnissaminut. Suu. Ai. Mobili qulleeqqami ikumatitsisoq akornutigingajavippaa. Aap. Aamma tamakku mianerisussaagamik. Tassa qaammaallaatit atoqqusaanera ajorput taamatut unammisoqartillugu. Suu. Aamma ullutsinni assiliiviit pitsaaqigamik qaqutigoorujussuaq qaammallaatinik takusalerpugut. Suu. Ai. Peroriarneq siulleq aamma iluatsinngitsoorpaa. Angunnguaq Mathiassen. Uummannaq. Attanngilaalaaginnarpaa. Suu. Ungasippallaanngilaa. Aamma uani ilisimatinneqarpunga ukua angutit inuusuttut unammereerpata, arnat inersimasullu unammereerpata, angutit inersimasut ataatsikkut paani marlunnik ingerlanneqartussaassasut. Aamma nalunaaquttap ingerlanera ingerlalertorsinnaasarami. Angunnguaq Mathiassen, Uummannaq. Periarnerit aappaat. Aap. Maannali ersaattaatitilluni imminut sutasarpoq. Attorpaa. Iluatsippugulu. Atuasaasumik. Tassa 2,45. Suu. Tulliussaarlu Aapiassiip Uummannaq. Attoqillalaannguarlugu. Suu. Aapiassiip. Ukioq manna angutini inuusuttuni one foot high kickimi tupaallannartuni tupaallaatigilaarpara Aapia Zeeb. Takutitsilluartorujussuuvoq. Arnat inersimasut ikittuaranngorput, poortussuseq aamma nikisinneqaqqammivoq, taanna paasinialaartussaassuarput. Suu. Arnat inersimasut poortussuseq maannakkut killiffigisaat. Suu. Aana Aapia Zeeb, Uummannaq. Arnat sisamaannanngunnguatsiaramik. Kisiannili suli inersaatigerpasinngeqalugu taanna qullaqqilaariarpat uterfigiumaarparput. Ajunalu Aapia Zeeb. Eqqorlugu siullermeernermi. Tassa. Takutitsilluarpoq ullumikkut assut. Suu. Tassa aatsaannguaq eqqaallugu ukioq manna one foot high kickimi angutini inuusuttuni tupaallaatigisama ilagivaat Aapia Zeeb. Assut takutitsilluarami. Piareersarluarsimalluni. Suu. Teknikkigilluni. Ukua angutini inuusuttuni kingulliukkajuttartut tassaanerusaramik Larsikkut, Maasikkut, Angunnguakkut, aamma Inutsiaq. Aap. Taakkuunerukkajuttaramik. Ukioq manna Aapia ilannguppoq. Mads Thomassen, 2.45-mut. Mads Thomassen. Misiliinersiulleq. Madsi 2.40-mut misiliinerat aappaanni iluatsippaa. Mads Thomassen, periarnasiulleq. Piareersarujorpaa. Arnat inersimasut unamminerminni 1 meter 70 tikippaat maannakkut. Aatsaannguaq Nukannguaq Christensen Ikerasamminngaanneersoq. Tassunga poortussutsimut iluatsitsinngilaq, Muunap siullermeernermini taanna iluatsinnikuuaa. Taamatuttaaq Hanne Mathiassen aamma iluatsitsivoq. Aajuna Mads Thomassen piareerluinnalerpoq. Taa. Ala. Centimeteriluit uani amigaatigaat pissit, qummut pissit. Misiliilluni pissinnermini aatsaannguaq takutippaa, aatsaannguaq pissinnermini suli portunerusumik pisissinnaalluni. Uani pissinnini tamakkiisoq atunngitsoorunaramiuk. Suu. Tassani aamma pissilluarneq, pissinnerliornerluunniit apeqqutaariinnaagami. Maannamut 2 meter 45-mut. Qummut pissinnermi iluatsitsuupput Lars Jeremiassen, Angunnguaq Mathiassen, aamma Aapia Zeeb. Aarit. Aana. Aappaa. Attunngilaarpaa. Aamma taanna. Suiallanneriinnaanni nikippoq. Annikitsuararsuarmik attunngilaa. Aana. Centimeterialunnguit amigaatigivai. Suu. Uniulaannguarlugulu qummut suli. Aap. Pissinnerulaarnissaa pisariaqartussaassaaq. Taamaakkaluartoq pisseriarnissami pingajuat kingullerlu aana piareersarpaa. Arnat inersimasut qullaallattussanngorpaat. 1,75. Arnat inersimasut tikippaat, taagunalu Mads Mathiassenip. Mads Thomassen. Mads Thomassenip periarnissamini kingulleq piareersarfigivaa. Pissilluarnermini angusinnaarpasikkaluarpaa. Kisianni aamma soorunami pissangaammernerup aamma taanna arlaatigut unammillernartissinnaassavaa. Arnani taakku Mona Fleischer, Ikerasak, siullermik periarnissaminut piareeqqavoq. Taannalu Mads Thomassen. Maasip misileqallattaarpaa. Arlaanni eqqarsarnermini, piareersarnermini qularunnaarsinnissani pisariaqartippasittaramiuk. Aap. Periarnissaq kingulleq. Ai. Nangaarpasinnermini tassa taanna iluatsinngissutigisaat ilaavaa. Taamaasilluni 2 meter 50-imut periartussat pingasunngorput. Suu. Inorsaatigilaartorpaa. Arnani inersimasuni kinguleruttut sisamat 1 meter 75. Naa. Tallimaapput. Aana Mona Fleischer. Angutit inuusuttuni qullariarfik tassaavoq 250 centimeter. Periaqqaartussaallunilu Lars Jeremiassen. Arnani inersimasuni taakku Mona siullermeernermini iluatsitsivoq. Issa, aapannerujorujussuaq. Taamaappoq. Arnani inersimasuni Hanne Mathiassen, Ikerasak. siullermeernerminilu iluatsillugu. Aana Lars Jeremiassen piareerniarluarpoq. Arsaartaannikkut. Sukasaasersulaarpoq Lars Jeremiassen. Eqqorpaa. Yes. Taamaasilluni peroriarnermi siulleq aamma iluatsippaa. Tassa 1 meter 50, 2 meter 50. Tassa. Siaarsinnaaneq tamakkerlugu. Aap. Tulliulluni periartussaavoq Angunnguaq Mathiassen. Pointitigut tassa assut Aappiassiippilu Lars Jeremiassenilu assigiipput. Angunnguaq una 2.45-mi periarneq siulleq iluatsinngitsoornermigut pointitigut. Taanna uku periartunni marlunni nikingassutigilaannguarpaa. Angunnguaq Mathiassen, taava massakkut arnani inersimasuni takusinnaasarput Heidi Jørgensen, Ilulissat. 1 meter 75. Angunnguaq Mathiassen piareersarpoq. Heidi Jørgensen illuatungaani arnani inersimasuni periarnermi aappaannut, periarnissami aappaannut aamma piareersarpoq. Heidi Jørgensenip 1,75 aappassaaneerlugu aamma iluatsinngilaa. Taakku Angunnguaq suli periarnissaminut piareersartuarsinnarpoq. Tassa piareerpasippoq. Suu. Aana. Ai. Centimeterialuit amigaatigivai. Suu. Qummut pissarpiarpasinnginnami. Heidi periarnerit pingasut iluatsingareerlugit tassunga killippoq. Taakani takusinnaasarput naapertorlugu arnat inersimasut tukerseriarnerat qaffanneqarpoq. Qaffanneqalerpoq. 180. Killiffigisussaassavaat. Maannalu Angunnguaq Mathiassenip periarnissami aappassaa taakku piareersarujoorpaa. Aajuna Angunnguaq piareersaruusaarpoq qummut pisseriarnissaminut inissilluarnissaminut piareersarpoq. Aap, aap, periarnerit aappaat. Maannalu ersaattaatitsilluni piareersilerpoq. Aap, aajuna. Aap. Aamma inulaarpaa suli. Suu. Qummut. Soorlumi siumukanneq pisseqattaarami. Qummuinnaq pissinnermi taavalu siumukanneq pissinneri taakku aamma apeqqutaasinnaasaramik. Qummut pissilluarsinnaaneq atorniaraanni qummuinnaq pisseriarneq. Taanna ungasinnermi attuisinnaanermut sunniuteqarsinnaasarami. Taamaasilluni Angunnguaq Mathiassen periarnissami pingajuat kingullerlu maannakkut piareersarfigalugu. Siulliit marluk qummut pissinnermini inorsaatigillattaarpai. Takussavarput pingajuat iluatsissinnaassanerlugu. Unalu portussuseq Larsip maannamut kisimiilluni attorpaa. Piakkut. Larsilu. Pia ajunngissamik pereqattaarnikuugami. Suu. Hanni Mathiassenip 1 meter 80. Oppa. 250 centimeter. Aarit, periarnissaminik piareersarpoq. Taguli. Periarnerit pingajuat kingullerlu. Ai, Tassami. Unammitsoorpaa. Taamaasilluni Angunnguup periarneri tamaanga killipput. Tulliulluni periartussaavoq Aappiassip Uummannaq. Maannamut aamma Aappiap periarnerit tamaasa siullermeertumik iluatsitsisaqattaarpoq. Takussavarput aamma maannakkut iluatsitsisinnaassanersoq. Aappiassip. Misilillugu taakku piareersarnermini pissilluni misilivoq. Kisiannili misiliinertut naleqanngilaq. Aamma assaataatsilluni aallartippoq, periarnialerpasippoq. Soorlu inussanngikkaluaraa ila. Ila. Atagu. Annertungilaalaarpaa. Arpalersorneq aamma takinngilaq. Suu. Annertunngilaq. Aajuna. Ala. Muuna taakku siullermeertumik iluatsitsivoq aamma. 1,85 arnat killiffigivaa maannakkut. Aappiassip periarneq siulleq iluatsinngikkaa maannamut Lars Jeremiassenip 2 meter 50 iluatsittutuaagallarpaa. Angunnguup aamma iluatsinngitsoorpaa. Pointitigut inissisimanermini taanna bronzennattutut oqaatigineqarsinnaagunarpoq. Suu ukua iluatsitit iluatsinngitsullugu portussutsit, una portussutit sioqqullugu, Aappialu assigiinngissuteqalaarami. Suu. Kisianni soorunami Aappiaq aajuna periarnissami aappassaa piareersarpaa. Pissilluarnermigut soorlu angusinnaassagaluaraa. Taku takussavarput. Aamma periarnerit arlaqaaluttut maannamut pisseqattaarfigeruppai. Hanne Mathiassen, 1,85 piareersartoq. Takutsiarparput. Aajuna Uummannarmiu. Aappiassip. Ala. Aamma periarnerit aappaat iluatsinngitsoorpaa. Aajuna. Isigaata killiata kulaassaaq. Ala. Attungilaalaalaalaarlugu. Siullermik qaninnerulaarneruaa. Suu. Hanne Mathiassen paatsaaginnaq 1,85 iluatsippaa. Taava maannakkut arnani inersimasuni Pipi Mikaelsen. Aajuna periarnerit pingajuat 2 meter 50. Aapia Zeeb. Paarni pingajuat kingullerlu. Qummut pissilluariaruni angusinnaagunaraluarpaa. Taava takussavarput. Aarit. Uagutsinngilarput. Uagutsinngilarput. Aarit. Pingajuat iluatsillugu. Attoreerlugu tunnini. Aap. Annaangajavippaa. Aap. Aqullaangajavippaa. Ala. Attorlugu. Isiginagu. Suu, aajunaqivi. Tunnera takulaassavarput. Yes. Ala. Iluatsippaa. 2 meter 50. Tassa massakkut 2,55 Larsilu marluullutik kiserngoruteqqapput. Tassa minnerpaamik Aapiap sølvi taamaasilluni qulakkeerpaa. Suu. Aamma ullumikkut angusaqassaaqaaq. Assut. Aapia Zeeb Uummannaq. Aamma uani takussavarput 5 centimeterimik qullaanermi aamma imaariaannaavoq kuultimut. Unammeqataalluartupilussuuvoq. Ukioq manna Aapiap aamma angusarisaa assut kusanarpoq. Tassa. Tassa, aapanna. Portussutigut inissinniarsarivaat. Tukeriakki isiginagu qummut. Tassa. Taava tappissuma aalannginnissaa piniartorujuuvoq Kimmip unikaallatsinniarunarpaa Peter Rasmussenip aatsaannguaq 1,85 ajornartorsiutiginngeqalugu iluatsereerpaa. Suli sisamaallutik ingerlapput taamaasillutillu 1 meter 90 arnat inersimasut tikippaat. Randi Sigurdsenip nukarlerni unammeqataasup 2 meter 14. Aap. Tornikuuaa. Arnat inersimasut Petrikkut qanormita tamanna. Maikap. Muunakkut. Maikap 1,80. Aap. Killiffigivaa. Aap. 2 meter og 55. Tassa. Lars Jeremiassen. Nuuk. Siullermeerluni periarnissaminik piareersarpoq. Piareersarluarluni pereerpat perialivinnermi maalimageqqissinnaavarput Larsi. Ersaartaatsitsilaarumaartoq. Suu. Piareerlualeraangami ersaartaatsitsilersarami. Aarit. Lars Jeremiassen. Piareerluinnalerpoq. Periarnissaq siulleq. Ai. Periarnertut naatsorsuunneqassaaq. Suu. Niua peqitsiarami. Suu. Tassa taanna nangaajallannermi. Takusartakkatta ilaat pissinnermi nissut peqitallattarneri. Aana arnat inersimasut. Mona Fleischer. Ajornartorsiutiginngeralugu. 1,99. Iluatsippaa. Taava Larsip periarnissami aappaat. Erik. Ai. Tunngilaarlugu. Aalariaallappoq immaqa suiallannerinnaanik. Suu. Aana. Ataaqqinnaarpaa. Suu. Meqqui. Tungajaa. Suu. Ungasinngilaa. Suu. Pissilluarnermini angusinnaarpasikkaluarpaa. Aappialu taakku assut unammipput. Aana Hanne Mathiassen, 1,90. Misiliineq siulleq. Iluatsinnagu. Aamma nangaarpasikkami periarnera. Hanne Mathiassen. Lars Jeremiassen misiliinerata aappaat 2,55. Angutit inuusuttut angajulliit. Aappaat iluatsinngitsooraa. Periarnerit pingajuat. Aap, pingajuat. Siulleq taanna. Aap. Aap. Iluatsinnaassanerpaa. Pissilluaruni angusinnaarpasikkaluarpaa. Taku. Aamma piareerpoq. Aana. Ai, iluatsinngitsoorpaalu. Taamaasilluni. Taava. Aapia. Aapia maannakkut periarfissanik tulliuppoq. Attoruniuk misiliinermut sorlermiusoq apeqqutaanani. Suu. Taakkua misilerineriarsinnaanerit pingasut iluanni. Attorsinnaaguniuk ajugaassaaq. Suu. Iluatsinngippagu Lars ajugaassalluni. Suu. Pointitigut Lars siuttuulaarpoq. Kisianni uani Aapiap iluatsikkuniuk guld qulakkeertussaavaa. Aapia Zeeb Uummannaq. Hanne Mathiassenip aamma aatsaaginnaq 91, aappassaani misiliinermini iluatsinngilaa. Aarit, Aapia piareersarpoq. 2.55. Eqqorsinnaaguniuk pissartanngussaaq angutini inuusuttuni. Ukioq manna tupaallatsitsisoq. Aarit, ala. Ala. Aamma ungasingajappaa. Suu. Aana. 1,5 centimeter. Maaf centimeter. Suu. Ala. Atagu suli marloriarluni periarfissaqarpoq. Hanne Mathiassenip suli ataasiarluni misilissinnaavaa 1 meter 90. Aapia Zeeb. Aamma Hanne Mathiassen. Taakku Aapiap periarnissami aappaat piareersarpaa. Aamma Hanne Mathiassenip iluatsinngilaa. Aamma Aapiap periarnissami aappaat piareerluinnarpaa. Iluatsinngippat suli periarfissaq ataasiuvoq. Ala. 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 Massakkut qaninneruvoq. Suu. Aana. Ala. Ala. Attungajaavippa. Millimeterinnanngorpasippoq. Ala. Tassa eqaak. Assut. Pissinnermut saniatigut nissunik siaartarpaa tappavunga. Siaarsinnaanera tamaat. Suu. Uku kiguleruttut taamaaqqaat. Suu. Tamarmik. Suu. Bibi Michaelsen Qaqortoq. 1 meter 90-imut misiliissamaalerpoq. Arnat inersimasut unammineranni. Taakku Bibi nipaarsaaqqusilluni ussersorpoq. Aapiap misiliinerit pingajuat piareersarfigivaa. Aajuna 1 meter 90-imut Bibi Michaelsen. Ala. Pereerneq siulliit iluatsinngitsoorpaa. Aajuna. Aapia. Periarnerup pingajuat kingullerlu aajuna Aapiap piareersarfigivaa. Eqqorsinnaaguniuk kuulti qulakkiissavaa. Iluatsinngitsooruniuk sølvi qulakkeeqqavaa aamma. Aapia Zeeb Uummannaq. Ala. Taamaasilluni ukioq manna angutini inuusuttuni pissartanngorpoq. Lars Jeremiassen, Nuuk. Nummer 2-nngorlunilu Aapia Zeeb. Uani inornerulaarlugu. Suu. Misiliinerit aappaanniit. Aap. Suliarnatik inorsimasut unamminerit ingerlavoq. Pipi Mikaelsenip 1,90-imut misiliinini siulleq iluatsinnikuunngilaa. Ukua pisortatigoortumik nalunaarutigineqarnissaat utaqqimisaalaariarlugu. Suu. Utaqqisaa taava ukua arnat unammisut malinnaaffigisinnaavagut. Suu. Tassa angutit inuusuttut pissangatitsilaavissorput. Uani ujami nassinnaassuseq Pipip periarfissaasa iluanniit sisamaannanngoqqagamik. Aap. Hannip peqataasut kinguleruttut sisamat akornanniittup Hanne Mathiassenip una 1,90 iluatsinnikuunngilaa. Aap. Taamaattumillu Pipi Mikaelsen minnerpaamik bronzennannissamut periarfissaqarsinnaalluni. Aajuna piareerniarluarpoq. Nipaarsaaqquisoqarnissaa kissaatigivaa. Arnat inersimasut pioreeriarpata angutit inersimasunut saakkumaarpugut. Aajuna misiliinerata aappaa taama iluatsinngilaq. Soorlumi aamma nangaasoq. Suu. Takuneqarsinnaavoq. Uani iluatsinngitsuussappagu Hanni Pipimut sanilliulluni inissisimalluarnerulaarpoq. 1,85-ip tungaanut Hanne Mathiassenip Ikerasamminngaanneersup siullermik eqattaarlugit, eqqoqattaarnikuugamigit. Taamaattumik takoriartigu uku kingulliit marluk qanoq iluatsitsigissanersut. Petrakkut soorlu unalu unammingaatsiarsinnaasut uani. Ilumut. Petra Amundsen Uummannaq aamma Mona Fleischer Ikerasak. Periarnerit pingajuat. Pipi Mikaelsen Qaqortoq. Aamma ukiualuit matuma siorna ukua Pipikkut, Puutikkut taavalu qatanngutaa pingajuat qanormaa. Taakkuullutik arnani inersimasuni siuttuuni inissisimarusaartarnikuupput. Aap. Taava maannakkut nikeriarnermi soorlu Petrakkut, Monakkut aamma nikeriarnerni malunnaataasuniippasipput. Taavalu aamma nikeriaqqinnissami Randi. Aap. Taanna aamma nikeriarnerit tullianiippasippoq. Tassami takussavarput arnat inersimasut sumut killikkumaarnersut. Randi Sigurdsen, 2 meter 14. Ullumi eqquivoq. 2 meter 20. Ungajaavikkaluarpaa. Suu. Taama. Petra Amundsen, tulliulluni periassaaq. Pipi Mikaelsenip una iluatsinngimmagu. Kisianni siulliit tallimat akornanniippoq. Suu. Petrap atisani oqortut ilanngallattaalerpai. Unamminartoq nalaannut soorlu pilersimassasoq. Suu, inunngikkaluarlunga aamma taamatut naligiilluni unammilernermi inunngikkaluarlunga uniornaveersaarnissaq pisariaqarmat, taamaattumik aamma piffissaatitaasup, piareerniarnissamut piffissaatitaasup atorluarnissaa aamma massakkut pingaaruteqarpoq. Suu. Right. Aamma anersaatigineqalugu 1,99. Petra Rasmussenip eqqorpaa, taava 1,95-imut qullaallattussanngorpoq. Kinguleriit marluinnaapput. Mona Fleischer Ikerasak, aamma Petra Rasmussen Uummannaq. Taakku tamarmik maannamut eqqunngitsoqanngillat uani unammisaatsimi. Periarfissaat portussusaa inissillualaariarlugu arniinersimasuni tulliuttoq 195 centimeterimut periartussat isiginnaassavagut. Taakanilu periaqqaartussaq siulliujumaarluni Mona Fleischer Ikerasak. Aajuna piareersamisaarluni aallartippoq. Mona Fleischer. Portussuseq inissinneqarmat 1 meter 95. Periartussanngorpaat. Soorlumi angutit inersimasut piareersamisaarlutik aallartilertut. Paani uku tullii angutit inersimasut ingerlattussaassavaat. Mona Fleischer. Angutit inuusuttut imatut inissipput, ajugaasuuvoq Lars Jeremiassen Nuuk, sølvinnalluni Aapia Zeeb Uummannaq, bronzinnappoq Angunnguaq Mathiassen Uummannaq, nummer 4-nngorpoq Mads Thomassen Ikerasak, kiisalu Qillaq Lynge Rosing Nuumminngaanneersoq nummer 5-inngorluni. Suu. Pilluaqquagut. Ukioq manna Aapia tupallaatigisanniippoq uanga. Assorujussuaq takutitsilluarpoq ullumikkut. Atagu massakkut angutit inersimasut tulliukkumaartussat. Mona Fleischer aamma iluatsilluarpoq. Siullermeernermi aamma inuttaata nuannaajallaatigerpasaqaat. Uani aamma tukeriakkit niaqqumi tungaanut eqqorluaramiuk, niaqorneriataaramiuk aamma. Taamaammat illariarpoq, niaqormipilooramiuk. Petra Rasmussen periartussanngorpoq. Petrap aamma portungaatsiartorsuangusinnaasarpaa. Suu. Aamma siullermeernermi iluatsippaa. Taamaasilluni 2 meterimut Arnat inersimasutut unammineranni qullaasoqartussanngorpoq. Portussuseq inissinneqariarpat 2 meterimut. Mona Fleischer aamma Petra Amundsen unammissapput. Tamarmik suli maannamut eqqunngitsuugaqanngillat. Nipangersimasoqarnissaa Mona Fleischerip kissaatigisimanguatsiarpaa. Maannalu tassa 2 meter misilittussanngorpaa. Misiliineq siulleq. Tassa unammeqataasut maanna marluinnanngorput. Portussutsimut uunga killinnermi. Aamma iluatsippaa misiliinermi siullermi. Maannakkut Petra Amundsen Uummannaminngaanneersoq 2 meterimut periartussanngorpoq. Arnat nipangersaartoqarnissaa kissaatiginikuummassuk angutit nassuiaanneqarput imminnut qanittuararsuanngorlutik unamminissaminnut qanoq iliortoqarnissaanik nassuiaanneqarput. Alex Rasmussen, misiliineq siulleq. Aamma eqqorpaa. Taava 2 meter 5-imut qullaallanneqartussanngorpoq. Angutit unamminerat naammasseriarpat taava puisaasaarneq, knuckle hop, unammissutigineqartussaavoq. Siulliulluni misiliissaaq Mona Fleischer, Ikerasak. Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq, arnat inersimasut one foot high kickimut unammineranni bronzennattuuvoq. Pipi Mikaelsen nummer 4-nngorluni. Suli kina ajugaassusimaarnersoq paasinarsinngilaq. Mona Fleischer aamma Petra Amundsen imminnut unammimmata taakku tamarmik tassunga portussutsimut qanilliartornerminni eqqunngitsuugaqarnikuunngillat. Misiliineq siulleq Mona Fleischerip maannakkut piareersarfigivaa. Aamma iluatsippaa. Taava tulliulluni periassaaq Petra Amundsen. Tamatumuuna kamini peersimavai. Arpalersorfissami sammivia allannguallatsilaarpaa. Ilulissat tungaaneerniartoruna. Misiliineq siulleq, 2 meter 5. Peter Rasmussen, Uummannaq. Mona Fleischerip taanna misiliinermi siullermi iluatsippaa. Minutsit pingasut piffissarivai, misiliineq siulleq, 2 meter 5. Peter Rasmussen, Uummannaq. Mona Fleischerip taanna portussuseq misiliinermi siullermi eqqorpaa. Aamma siullermeernermini iluatsippaa. Taava maannakkut 2 meter 10. Killiffigivaat. Erniinnarsimasut unammineranni Mona Fleischer aamma Peter Rasmussen 2 meter 10-mut misiliissapput. Tamarmik maannamut iluatsinngitsoqanngillat. Assut naligiipput. Suu. Aamma una 2 meter 10 aatsaaginnaq. Tamarmik iluatsilluartorujussuugaat. Aap. 2 meter 5. Aap, 2 meter 5 aatsaaginnaq iluatsilluartorujussuugaat. Aap. Minutsit pingasut piareerniarnissaminnut piffissarivaat misiliinermi ataatsimi. Misiliinerit pingasuupput, pingasuusinnaapput. Tassa angutit peqataasussat allattorneqarput. Aamma unammiffinni marlunni kissassertussaapput. Kisianni una utaqqinerumaaraat arnat inersimasut uku unamminerminni nipaallilluinnartoqarsimanissaa. Aap. Kissaatiginikuugamikku taamaattumik taamatut angutit aallartinnissaminnut utaqqilaarusallarput. Attunngilaarlugu. Suu, annertunngilaq. Suu. Aajuna. Ala, saneqqutilaaginnarunarpaaluunniit. Suu. Inulaarpaa. Isikkanik siaarluarunigit. Aap. Qummukanneq iluatsissagunnarsivaa. Taava tassa oqaatigisinnaavarput Randi Broberg Ikerasamminngaanniit, Randi Sigurdsen Ikerasamminngaanneersoq. Arnat inersimasunut unammeqataasimasuugut, tassa unamminnut akornanniikkaluarpoq. Suu. 2 meter 14. Randi Sigurdsenip ullaap tungaa pissippaa. Aap. Imaluunniit pissinnermini eqqorpaa. Suu. Tassanilu nammineerluni rekordinik 2 meter 9. Aap. Qaangerlugu. Aamma 2 meter 20 angungajaavikkaluarpaa. Suu. Kissannermini aamma malunnarpoq. Ja. Misileraaserpilussuanngoraluarpoq. Aap. Kissaqqanermi nalaani. Kisianni tassa taanna suli iluatsinngilaa. Suu. Kisianni taama ukiukitsigaluunniit killiffiit imaannaanngitsorujussuuvoq. Suu, assut. Piffissaq ingerlalertormat angutit kissassernerat tassa aallartippoq, arnat nipaallisimassumik unamminertik ingerlakkaat. Munami aatsaaginnaq ersaartaatsitsivoq Mona Fleischer Ikerasak. List tjekkipallalaaleqaaq. Aap. Aarit, Mona Fleischer. 2 meter 10. Eqqorpaa. Taava Petra Amundsen. Misiliisussanngorpoq. Peter Rasmussen. Siliineq siulleq. Piareerfiginiarlugu aajuna nikorfavoq. Taava one foot high kick naammasseriarpat unammiffik allanngortitilaarneqartussaavoq taamaaseriarpat. Taanna utaqqineqareerpat kisianni puisaasaarneq taanna sivisunavianngilaq. Suu, angutit inersimasut kisimik tassani puisaasaartussaagamik. Tassalu unammersuarni naggaserneqarluni piumaarpoq. Ullumikkullu aajuku unammisuni one foot high kickimi kingulliit malinnaaffigivagut, tassa arnat inersimasut taavalu angutit inersimasut. Taakkulu 1989-imiit 2005 tungaanut inuunikut. Peter Amundsen, 210. Periarneq siulleq piareersarpaa. Piareerluinnalerpoq. Aamma eqqorpaa akuerineqartumik. Taamaasilluni 2 meter 15 qullariarfigineqassaaq. Eqqorlualaavippaa. Suu. Tassa aamma Arctic Winter Gamesimi qummut ukerseriaqattaarnermi unammeqataalluni peqataalluaruttorluni taanna qiterminik ippigisaqalernini unamminerit aalajangiisorujussuarmik killinneranni. Suu. Taanna unikaallassutiginikuuaa. Tukertakkaminiit pukkinnerusoq Arctic Winter Gamesimi tukerlugu sølvinnalluni unammineq pissanganarseruttortoq. Peter Rasmussen. Aap. Tassa arnat inersimasuni Arctic Winter Gamesimi rekordiusoq 2 meter 23. 1988-imi Fairbanks, Alaskami rekordiliunneqarsimavoq, Northwest Territoriumioq Ingrid Green. Tassa aamma 2 meter 23 aapinngangaatsiaq. Suu, ilumut. Arnat inersimasut unammisarnerat eqqarsaatigalugu. Randi eqqarsaatigissagaanni taamatut massakkut meeqqaniittuulluni inuusuttuaqqanut periarluni arnat inersimasunut taamatut ineriartornera ingerlaannassappat imaassinnaavoq. Imaassinnaavoq rekordi Ikerasannik pisoq. Tassa. Taanna eqquutissappat tupaallaatigissanngilaq kalaallit. Suu. Aajuna 2 meter 15 periarneq siulleq Mona Fleischer. Ikerasak. Aamma aapinngalaakasik. Suu, taamaappoq. Inersimasut 190 centimeterimik taakku unammineq aallartippaat. Amerlanerpaat imaluunniit tamarmik annerusumik ajornartorsiutigisussaarpasinngikkaluarpaat kisianni. Takussavarput. Tassa misiliineq siulleq. Aajuna Mona Fleischerip piareersarfigivaa. Otte-tiinnarsimasut. Aamma 2 meter 50 missaaniilerunik. Taanna angussannguatsiarmassuk. Pissanganartorujussuarmiissinnaapput pissillaqqissut arlaqarami massakkut. Suu. Taava kalaallinik rekordeqartuuterput Stephen Knulfs taanna immikkut maluginiarneqarsinnaavoq. 276 centimeterimiikkami. Aajuna Mona Fleischer misiliinerup siullermik piareerpoq. Aat. Taanna iluatsinnagu. Aajuna. Centimeterialuit amigaatigigamigit. Suu. Aamma tunnera niuanut sakkortorpasippoq. Sungiusaasuata Qasiaq Langip siunnersulaarpaa timip inissisimaffissaa tassani pinerunnguatsiarlugu. Mona Fleischer, taakku assortaatsitsivoq. Misiliineriaappaat. Ala. Aamma iluatsinnagu. Immaqa pissiffiata nalaa. Iluarsalaagassaassanerluni pissiffik eqqoriakkanik sanilliullugu taavalu aamma pissinnermut siumut ingerlaannartoorneq aamma pissereernermi qummorluinnaq aallarsinnerani taakkua aamma apeqqutaaqataasaramik. Suu. Uani angutiinnarsimasut isiginnaartut periarneranni ersaattappalupput. Aamma angutiinnarsimasut maannakkut unammillutik aallartereernikuugamik kisianni aallarteqqaarfiit nalaaniikkami imatut suli pissanganarsivissunngillat. Suu. Periarnerit pingajuannut Mona Fleischer piareersarpoq. Angutaata tungaanut takutsiarparput. Uunga portussutsimut killinnermi unammisaa Peter Rasmussen Uummannaminngaanneersoq. tunineqartoq angutit unammiffigisaat uunga silliallanneqarpoq imminnut qanippallaangajakkami. Tassa arpalersornissap, arpalersarfissap takissusaa tassani aamma eqqarsaatigineqartussanut ilaagami. Misiliinerit pingajuat, Mona Fleischer. Mona iluatsinngeriataassaguniuk sølvi qulakkeeqqassavaa ila. Petra suli uniuaqanngivikkami. Aap. Mona Fleischer, periarneq kingulleq aamma iluatsinngitsoorpaa. Taamaasilluni naliliisarluni qujavoq, ingerlaqqinngitsoorpoq. Takussavarput Petrap eqqorsinnaaguniuk. Aajuna periarnera. Aap. Arnainersimasuni tulliulluni periartussaavoq Petra Amossen, Uummannaq. Taava tassa minnerpaamik Randi Sigurdsen. Aap. Arnainersimasuni sølvinnassimasinnaagaluarpoq. Ila. Petrap una attoruniuk taava Randi. Qanormaa, naligivaa. Aap. Angutiginersimasut massakkut 2 meterimut pisseqattaarput. Suu. Aappaani 2 meter 10-mut nikippasipput. Petra Amossen. Periarneq siulleq piareersarfigivaa. Uani aamma maluginiagassi ilaanni Arne pissangatigilaarpara qanoq massakkut angusaqassamaarnersoq. Arne Thomsen, suu. Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Petra Amossen siullermeerluni misiliinissaminut suli piareersarpoq. Assaartaattoqarnissaa Petra Amossenip pissaatigivaa. Kuuti uani pineqarpoq. Ala. Ala. Iluatsinnagu. Ungasippallaanngikkaluarpaa. Aap. Takussavarput arriillinerani. Alaarpaa. Annertunngilaq. Petrap una iluatsinngitsuussagaluaruniulluunniit. Kuulti qulakkeeqqavaa. Suu, pointigut takusinnaasut una apertorlugit. Aajuna. Unamilluaqqusiartortuaraq. Nukissamik pajuppoq. Aap. Angutit inersimasuni paani aappaani Anda Mikaelsen Qaqortuminngaanniit periarnerup aappaa iluatsinngitsoorpaa. Taamatuttaarlu aamma Ernitsiap. Taava tassa erniinnaraannguaq Angutitut nammiffiit ataasiinnanngussasoq ilimanarpoq. Peter Rasmussen suli marloriarluni misiliisinnaavoq. Misiliinissamut piareersarnissamut piffissaq tamatigut minutsit pingasuusassaaq. Minutsi ataaseq suli piffissarivaa. Aamma ila unammisartutut misilittagartusiartornermi minutsiinnanngornera takutinneqartarnerata imatut ulapilersorutiginersaarnissaanut sungiussiartorneq tassaniittannguatsiarpoq. Taamaappoq. Ukuali minutsi ataaseq ilisavoq taama piareeriartorneq misiliinerit aappaat. Ai. Nissuni peqitsiarpaa. Taamaattumik periarnertut naatsorsuunneqassaaq. Taamaappoq. Tassa taanna nangaajallannernnguaq. Tassa taama akeqarsinnaasarami. Aina. Aamma aana Anda Mikaelsen. 2 meter 10-mut iluatsinngitsoornermini naliliisartunut qujavoq. Aamma tiinnaq. Ernitsiaq. Aap. Taamatuttaaq. Ernitsiaq. Amundsen. Amundsen. Ikerasamminngaanneersoq. Peter Amundsen suli ataasiarluni misiliisinnaavoq. Eqqaamaqqissaanngikkigaana Arctic Winter Gamesertoqarneraani portussuseq suna tikinneraa. Kisianni taamani inuttaatut oqarnera malillugu portussuseq nammineq angoreernikuusani taamanikkut angunngilaa. Angutit qullaallaqqippoq. Suu, una 2 meter 10. Paani aappaani 2 meter 10-mut aatsaat perpasippoq aappaa. Piareerniarluarpoq Peter Rasmussen Uummannaq. Petrap periarnini siulliit marluk. Aap. Iluatsinngikkai. Kingulleq. Aappassaani periarnissaminut pisseriarnermini nissuni peqikkamigit. Aap. Taava periarnertut naleqarami. Uani eqqoruniuk eqqunngikkuniulluni tassa kuulti qulikkeqqaarpaa. Aatsaaginnaq ersaartaattoqatsiarmat tassaavoq qulutannguartinnaaq. Suu. Qaanaameersoq. Aarit kisianni tunnera akuerisaanani. Inunngikkaluarpaa. Suu. Taamaattorli Petra kuultinnannini qulikkeqqagamiuk pissartanngornera. Aajuna. Takussavarput, takutikkaluarpaa tassa inornagu. Aap. Taannaliuna tunneq. Aajuna. Isigaata aappaa toqqaarami. Aap. Teknikki taannaatigut iluatsinngitsoorlaarunarpaa kisianni aajuna, immaqaana ujallu ilaat tassani ippinnarsiallalaarsimasoq. Aap. Taamaattumik Elias Jeremiassen Kvistip aajuna ikiupallappaa. Tassa taamaasilluni arnat inersimasut unammineranni Peter Rasmussen pissartanngorpoq. Sølvinnalluni Mona Fleischer. Angutit. Portussusaa qulakkeerlulaarlu. Aap. Assigiinngitsut marluugamik. Andreas Johansen. Tasiilaminngaanneersoq. Aana tulliulluni periartussaq Qasiaq Lange Ikerasamminngaanneersoq. Arnat inersimasut imatut inissipput. Pissartanngorpoq Peter Rasmussen, Uummannaq. Sølvinnappoq Mona Fleischer, Ikerasak. Bronzinnappoq Hanne Mathiassen, Ikerasak. Nummer firenngorpoq Bibi Mikkelsen, Qaqortoq. Nummer femminngorluni Heidi Jørgensen, Ilulissaninngaanneersoq. Angutit inersimasut taakku 220-mut killeqqapput tamarmik. Taava paani aappaaniittut 230-mut killeqarput. 230. Aappaa ukua malinnaaffigisavut 220-miikkallarput suli. Periartuulerlunilu Inuk Kortsen Ikerasak. Periarneq siulleq iluatsippaa. Tulliussalluni Niels Jørgen Sigurdsen Ikerasak. Angutit inersimasuni Niels Jørgen Sigurdsen piareersarpoq. Siulleq periakki iluatsinngikkaa. Taava aappassaani periarnissaminut periarfissaqarpoq. Uanilu piffissarititaasoq tassa 90 sekundikkaarpoq. Taamaammat piffissaq killeqalaarsinnaavoq. Taava paani ukua ingiaqatigiittussaagamik paani aappaani unammisut unikaallatsinneqarput. Ukua maannakkut malinnaaffigisagut ingiaqatigiittussaagamik. Niels Jørgen Sigurdsen periarnerup aappaa iluatsinngitsoorpaa. Uani angutit inersimasut ataatsikkut unammipput. Taamaammat portussuseq paani marluugaluarunilluunniit naligiimmik qaffaqattaartussaagami periartut naligiimmik ingerlaniartussaallutik. aappaa siullerujussuulluni ingerlaleriataassappat inissiinernut arlaannik sunniuteqarsinnaagami imaluunniit nikittoqarsinnaagami. Ilaanni portussutsit allanngortoqaraangat piiariataartoqartarami portussutsit qaffannissaanut sunniuteqarsinnaalluni. Taava tulliulluni perialerpoq Anguteraq Berthelsen, Sarfannguit. Anguteeqqap periarnini siulleq iluatsippaa. Paani aappaani aajuna Brian Petersen Ilulissaneersoq. Periarnissaq siulleq piareersarpaa. Aajuna takusinnaavarput Anguteeqqap periarnera iluatsittoq. Brianip piffissaa minutsinnanngormat nalunaarutigineqarnikuuvoq. Paani aappaaniittut 2 meter 30 aamma killiffigivaat. Brian, periarneq siulleq iluatsinngitsoorpaa. Paani aappaaniittup aajuna takusinnaasarput Qulutannguaq Tinnaap 2 meter 30 aamma siullermeertumik iluatsinngitsoorpaa. Inulaannguarpaa, annertunngilaq. Arpalersorfeqarujussuanngikkaluarluni aana Qulutannguaq pisseriartarpoq. Tassa ukioq manna nunatsinni unammersuarnermi 2023-mi Nuummi ingerlanneqartumi unammissutit kingulliup aappaa malinnaaffigivarput, tassaasoq one foot high kick. Qulutannguup periarnermi aappaani aamma iluatsinngitsoorpoq. Paani aappaani Brian Petersen aamma taamatut periarnerup aappassaa piareersarpaa. Aana. Periarnerup aappaa suli ingerlaarpoq Qulutannguamut. Tassani pissiinnarami nissuni peqannginnamigit taamaammat periarnertut nalilerneqanngilaq. Pingajuat iluatsinngitsooramiuk aamma tassa Qulutannguaq tassunga killippoq. Tulliuttuni periartussaavoq Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq. Paani aappaani aamma Brian Petersen periarnerup aappaa iluatsinnereerlugu pingajuat kingullerlu pisseriartussanngorpoq. Aana Qulutannguup periarnera. Siumut ingerlagami pissinnermini. Suu. Qulutannguaq. Ja. Taamaammat qummut pisseriarsinnaanermini tamakkiisoq atorpasinnagu. Tassami teknikkimiikkami taanna pissittarnermi. Aputsiaq Lyberth, Tasiilaq. Piareerpoq. Ukua portusereernerat kingulliit malugipallattorujuuaat angutit. Suu. Aamma Brian Petersen periarnermi pingajuat kingullerlu piffissaaruttorlunilu. Aap. Aamma periarniarnini sivitsortorutigigamiuk. Aap. Suu. Aajuna Aputsiaq Lyberth Tasiilaq. Aarit. Eqqorpaa. 2 meter 30, siullermeertumik iluatsippaa. Paani aappaani piareersarpoq Tito Villa. Taavalu aajuna. Aluminik attorluarlugu. Suu. Maani oqarsinnaavugut aluu. Aajuna Andreas Johansen. Antap killiffissaa pissanganarpoq. Ullumikkut. Aap. Aarit. Aamma iluatsippaa. Aamma Antap. Aamma Antap. Arne Thomsen aamma inga aatsaat perialersoq. Periarniassalluni piareertoq. Aajuna Antap periarnera. Tassa inersaatigeqaat 2 meter 30. Suu. Arne Thomsen, aamma periarnissiullugu iluatsippaa. Tulliullunilu Stephen Knulst. Paani aappaani taakku Qasiaq Lange piareersarpoq. Steffip aamma ataasiakalaaginnarpaa. Tulliumaarpoq Minik Møller Platou. Taava massakkut malinnaaffigisatsinnik Qasiaq Lange Ikerasak. Aat. Eqqunngilaarlugu. Ala. Minik Møller Platou aamma aatsaaginnaq. Iluatsinngilaa taanna portussuseq. Pisseriarnermiut misiliisoq. Uniulaarunarpaaluunniit Qasiaq Langep. Suu. Miniu aatsaat periartoq iluatsippoq. Siulleq pissinngorluni misileraaruni. Aap. Tulliumaarpoq Inuk Kortsen. Ikerasak. Angutit inersimasut 240-mut pilertulerput. 230-mili aajuku suli ingerlaartut. Inuk Kortsen Ikerasak periarneq siulleq piareersarpaa. Tassa taamatut amerlassuseqarnerminni suli centimeterinik qulinik qullariartartussaallutik. Attorpaa. Ala. Kisiannili tunnera iluatsinnagu. Suu. Periarnerup aappaa aamma iluatsinngitsoorpaa. Attorsinnarlugu. Suu. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq Inuk. Tassa amerlassutsit suli taamatut inissisimakannertuugamik minutsi aappaa avillugu periarfissaqarfigisarpaat pisseriarnissaminnut. Taannaasimasinnaavoq Brian Petersenip misigiitsoorluni piffissaq ingerlasoorutiginnginnami, ilaa minutsit pingasuusinnaasaramik. Suu. Amerlajunnaaraangata. Taamaappoq. Periarnissamut piffissaatinneqartoq. Inuk Kortsen Ikerasak. Aarit, arsaattaatitsilluni arsartippoq. Periarnissaq kingulleq. Iluatsikkusuppaa. Aarit. Ai, taamaasilluni Inuk. Naa, periarnerit aappaat. Periarnerinnut aappaat. Suli ataatsimik periarfissaqarpoq. Aap. Uanga siuattoorama. Illimmi siuarsimanermut. Sunaaffa siukkaat. Periarneq suli ataaseq periarfissarivaa. Illuatungaaniittut nivinngaaviat taarserneqalaarallarpoq. Ukua savimerngit nivinngaaviit portungaatsiartorsuarmut inissinneqarsinnaasaramik taamaattumik. Suu. Angutit inersimasut ukua killiffiat portusoorujussuanngorami ukua nivinngaaviit portunerulersinnaasut maannakkut atorneqarput aamma qularnanngilaq tallimat missiliuinnarlugit amerlassuseqalerpata unammiffimmut ataatsimut inissinneqarumaarput. Aarit, Inuk Kortsen periarnermi kingulleq. Maannakkut. Piareersarlugu aallartippaa. Aana. Ittoqqaa. Tassalu. Iluaqutaavoq. Suu. Arsaattaatitsinera. Assut nuannarineqarpoq. Suu. Taamaasilluni Inuk ingerlaqqippoq. Tulliulluni periartussaavoq. Aana. Tulliulluni periassaaq Anguteraq Berthelsen, Sarfannguit. Siorsaatiginngeqaa. Suu. Taamaasilluni unammiffiusup portussusaa nikisinneqalaariarluni 240 centimeterimut tamarmik qullarput. Suliuna illuatungaani portusoorujussuarmit suli apparneqanngitsoq piaariinnarluni Steffen Knust. Aamma ilumoorsaartuaannartuunnginnami. Suu. Misiliartortuusaartoq. Paanerussuarmit. Aap. Tassa maannakkut 2 meter 40. Paani aappaani periaqqaartussaq tassaavoq Tittu Wille, aappaanilu periaqqaartussaassalluni Aputsiaq Lyberth. Aamma ukua massakkut 20 centimeterimik qaffaanerminni aamma soorlu ilaasa malugissajunnarsivaa. Malugineqassaaq. Suu. Periarneq kingulleq arlalinnut assoroortitsivoq. Suu. 2 meter 30. Suli assoroortitsinerusinnaassasoq ilimanarpoq 2 meter 40. Atagu takussavarput. Paanit marlunnik avinneqarnikuupput. Taamaasilluni ataasiinnaasimasuuppat piffissaq ingerlangaatsiarsimassagaluarpoq. Suu. Suli tamaanga killissimanavianngikkaluarput. Minutsi ataasiinnanngorpoq. Tittu. Tittu Willep. periarnissaanut. 2 meter 40. Aamma aajuna Aputsiaq Lyberth. Tasiilaq. Tittu Piili Ilulissaninngaanneerpoq. Tittu Piili siullermik periarnini iluatsitsinngilaq. Aajuna Aputsiaq Lyberth. Piareersarpoq. Aputsiap aamma periarnera siulleq iluatsinngitsoorpaa. Centimeterpaaluit amigaatigalugu Claus Nielsenip ussersorfiginnguatsiarpaa pissinnermini siumut ingerlanera taanna. Immaqa qummut pissinnermik killileeqataasoq. Aap. Tassami ila pissinnermi pissiffimmiit qummorluinnaq aallarsinnaanissaq taassuma sungiunniarnissaa teknikkitaasut iligigamikku. Tittu Piilip aappassaa. Suu. Misiliinini iluatsinngilaa. Aputsiaq Lyberth suli ataasiarluni misiliisinnaavoq. Suli marloriarluni misiliisinnaavoq, ataasiarluni misileereerpoq. Taava massakkut 2 meter 40 misileereernerup kingorna. Kingulerittut qassiinersaat apeqqutaatillugu. Portuseriaa tulleq inissinneqarumaarpoq. Suu, taavalu ukua ataatsimoortinneqaleriataassappata paani sorlermi ataatsimoortinneqassanersut aamma paasinarsiumaarpoq. Aputsiaq. Aamma iluatsinnagu. Suu. Uani aamma pissinnermini taamatorluinnaq. Aap. Siumukanneq pissikkami.